Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Акредит ахархәашьа». Ҳҭыжьымҭақәа рҿы изныкымкәан ишаҳҳәахьоу еиԥш, абизнес маҷ ацхыраара аҭаразы аҳәынҭқарра ихацнаркит иҷыдоу апрограмма. Уи анагӡара анапҵаҩцәа хшыҩзышьҭра азыруеит, ԥыжәара арҭоит ақыҭанхамҩа иадҳәалоу апроектқәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәзеиҭаҳҳәоит акредит ззоужьыз проектқәак рҭоурых. Аӡәгьы изы имаӡаӡам аибашьраан еиҳарак аахаз аузмрагыларатәи афронт аҿы иҟаз ақыҭақәа шракәу. Аибашьра еилгеижьҭеи 20 шықәса инацны ишыцхьоугьы, атәылаҿы асоциал-економикатә ҭагылазаашьа шыуадаҩу иаанхоит. Убри аҟнытә ауп абизнес маҷ ацхыраара аҭаразы аҳәынҭқарратә программа ианалага, уи аԥсҭазаара аларҵәараан Очамчыра араион еиҳарак аԥыжәара зарҭоз. Излауаз ала, ари араион аҿы аекономика ашьҭыхра зхатә ус иалагарц зҭаху ауааԥсыра ацхыраара рыҭара рҽазыршәеит апрограмма аиҿкааҩцәа. Хәышықәса раԥхьа Кындыӷ инхо Даур Хәыҭланӡы иӡбеит араса еиҭеиҳарц, дагьалагеит. Иус арҭбааразы сынтәа иҽалаирхәеит аҳәынҭқарратә программа. Уи иабзоураны ирҭеит абизнес проект аҿы иаирбаз аԥара. Ақыҭаҿ иаҳа имариоуп аарыхра, аус адулара, нас алыҵшәагьы бзиоуп, ахәгьы, ҳазҭагылоу аамҭазы ахә иаҳа еиӷьшәа, егьишәа убыс нарбеит. Убри азоуп, насгьы иара адгьыл ианаалоит, иманшәалоуп. Селитра ҳәа изышьҭоу азот убри аҵоуԥсоит, ианҿало, нас ашьапы убаҳауеит. Тракторла знык ицәаӷәаны иучалт, ара абжьара гәамгылаӡом, нас шықәсык ахь хынтә-ԥшьынтә ирхтәуп абри аҳаскьын мгылартә, абри ауп иаҭаху џьабаас. Нас аҽаҩра аҿалари? Аҽаҩра абри иаазхода, иабажәго? Иабаҳго, аџьармыкьаҿ икылаҳгар аӡәы игап, иаазхәо ҟалап, спрос амоуп. Зегьы иахьырго убрахь. Аҩныҵҟатәи аџьармыкьа азоуп, нас уи експорт изго, уи даҽаӡәы игозар иаахәаны уи иара иусуп. Ари салагеижьҭеи хышықәса, ԥшьышықәса ирҭоуп уажәшьҭа, нас аԥхьа схала сымчала салагеит, нас адгьыл хысҭеит, иҭасҳаит иара арасада схала абас ана-ара иҵхны, нас кредит анызга, абрахь иахьыжәбо, абрахь зегьы аанда акәыршан тракторла ижуп, колючая проволока ҳәа изышьҭоу, убри аахәаны, иқәҵаны, арабочицәа дыргыланы, иахьагьы абра архра иаҿу, нас урҭгьы ҟәрышьқәак дыҭаны, убыс, убри аԥарақәа убыс ҳхы иархәаны, иахьа уажәраанӡа ҳахьыжәбо абра ҳауп. Абра мацароуп иахьсымоу, нас абрахь иҵегь адгьыл ахы аахтра сгәы иҭоуп, иацҵаны, уажәы иахьыжәбо гектарк азы хәыҷӡак агуп, егьыс нас иҵегь сымч ахьынӡақәхо збап. Шаҟа шьапы еиҭаҳами? Абра еиҭаҳауп 500 шьап. Сынтәа актәи аурожаи аҿалара иаҿуп. Нас ари ҿаҿалахьеит ушьҭа. Аиеи, ари иарбан сорту ҳәа? Асорт, Ама иаҳа аԥышәара змоу, иаҳа иҽеиу сорт ҳәа иҟаӡами рҿы иаҳа ирго? Асорт хәыҷык иҟәазны, нас иахьуҭиуагьы иҟәазоуп иаҳа ирҭаху, убри ақәыршәаны араса ҟәаз, арасада ааганы, иаахәаны, абра гал ирҭиуан, убрантә иааганы абри еиҭасҳаит. Акредит шаҟа шәгеи? Акредит 300 000 мацгеит. Убри ала абыржәы нас иҟоу аусқәа ала ҟасҵеит, нас ҳаԥхьаҟа иҵегьы шьҭа нас ари ашьапы иқәгыла, шьҭа иара ахала ахы иахәо иалагоит, акредитгьы ианаамҭоу ираҳҭап ҳәа ҳгәыӷуеит. Шаҟа шықәса ҳәа? Акредит ҩышықәса иаҳгеит, 2-процентный акредит ҩышықәса иаҳгеит. Етап-етапла аԥара ҳшәоит, сынтәа ҭагалан 50, 60 000 рҟынӡа раҳҭоит, нас абыс шықәсыбжак, шықәсыбжак абыс иҳалшо ала убри ала иҳаркуеит. Ну, сынтәа аҽаҩра шәоуеит ара. Сынтәа Ари ишәыхьӡоит акредит ашәара. Сынтәа иара, нас абри иаҳшәараны иҟоу 50, 60 000 мааҭ иара иҭнагоит, иара убри ианаркуеит. Нас апроцентқәагьы иаҳшәо убри ианаркуеит. Нас ари адагьы иҵегь усқәак, нас ари ала мацара ҳазшәом иҵегь, анахь-арахь ҳацхырааны кредит ҳшәап. Иазгәаҭатәуп аҵыхәтәантәи аамҭазы Кындыӷ ԥсшьара иаҭаау аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара шырацәахаз. Уи ҳәарада изыбзоуроу амшын цқьа, аҳауа зҩыда аԥсабара ԥшӡароуп. Ирацәаҩуп амшын аҿықәан инхо атуризм знапы алаку Кындыӷаа. Урҭ ражәақәа рыла, аԥхьаҟа ԥеиԥш змоу хырхарҭоуп. Уахь ҳахьынхо аганахь аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рацәоуп, нас абарҭ аҩны иҳадкылан, убри ала ԥарак раҳаны арахьгьы иақәҵан, уахьгьы иақәҵан, абас ҳхы ҳахәартә. Убри аҩыза положение ауп. Ирацәоума, нас, абри Очамчыра аганахь, нас, абжьааԥны аԥсшьаҩцәа анаауа, урҭ еиҳа ирҭаху Гагра, Пицундоуп ҳәа. Аха сынтәа аҭагылазаашьа хәыҷык аҽаԥсахызшәа. Аԥсшьацәа сынтәа акәӡам, ара Кындыӷ, нас абри аӡыршы, амшын иазааигәоуп аҟынтәи, ирлас-ирлас иҭаауеит аԥсшьацәа, шықәсык иаахьоу есышықәса аара иалагоит. Убырҭгьы раса ара аҭыԥ аҟынгьы иаазхәоит, ҟалоит, аӡәы аԥсшьарҭа ҩнқәа уахь ирацәоуп. Убри аҟынтә акы-акы еицырхыраан абас ҳхы ҳахәартә ҳауп. Арахьтәи аган иаҭаауа аԥсшьацәа аҭынчра зҭаху роуп, хәыҷык зықәрахь инеихьоу, аԥсабара пату ақәызҵо, аҳауа цқьа зҭаху, амшын цқьа зҭаху, нас абни аӡыршаҿы иҭало, иҭыҵуа, абарҭ рчымазарақәа зхәышәтәуа, изхәақәоу, убарҭ ауаа ркатегориоуп еиҳарак абрахь, Очамчыра араион, Кындыӷ пансионат ыҟоуп, убра аевкалиптовая роща ҳәа изышьҭоу, убра рыԥсы ршьоит, нас уа частно рыԥсы ршьоит, ҟалоит, аӡәы уаҭраҭыхк ааихәоит, даҽак ааихәоит, абас иманшәалан ицоит аусқәа. Шықәсык-ҩышықәса уаҩы данаалак, иара иалихуеит иаҳа иахьиҭаху, иаҳа иахьизыманшәалоу, ԥара рацәаны измоу асасааирҭа дыҩналоит, егьыс даҽакала имаҷны иаҳа, нас ԥара змоу урҭ хатә ҩнқәа рахь ицоит, абас. Кындыӷаа хәыҷык рыбӷа еиҵырхып, ԥарак. Абри амшын аганахь инхо почти аԥсшьацәа аԥхын абри асезон ала иаҳа убри иазыԥшуп, иманшәалангьы ицоит русқәа. Акредит анышәгоз иуадаҩызма абри ақьаадқәа, нас, реизгара, ԥынгылас идыршәымаз? Ԥынгылас исыбаз ақьаадқәа реизгара хәыҷык иуадаҩхеит, уи нас иаразнак имариаӡам ианузымдыруа аиқәыршәара, убырҭ, убри иадҳәаланы хәыҷык анахь-арахь сныҟәеит, еизызгеит, хәыҷык аамҭагь сыцәцеит, аха нас адокументқәа анеиқәсыршәа, ишахәҭаз еиԥш исырҭеит. Ус иара ақьаадқәа анеиқәшәыршәоз, иара ишәыцхраауаз, ак шәыҵазҵоз ҳәа, уа иара абанк аҿы ма џьара. Уа иара абанк аҿы анкета урҭоит, иуҵарҳәоит, иану, иҟаҵатәу, иахәҭоу, егьи зегьы убырҭ еиқәыршәаны иуарҳәоит, аха нас нахыс уныҟәароуп, еиқәуршәароуп. Нас ақыҭаҿы залог иаанужьуагьы убри аиқәыршәара хәыҷык ауадаҩрақәа ацын, аха зегь рыла иманшәалан иҟалеит. Ақыҭанхара рзыҳәан, акы иаҿу изыҳәан ицхраара ибзиахоит, иаргьы ихы дахәоит, даргьы рԥара иргьежьуеит. Хәыҷык иаҳа иҵегь ақьаадқәа маҷны аизгара ҟалар, иҵегь иманшәалахоит ақыҭа инхо изыҳәан. Ақыҭанхамҩа инаваргылан аҳәынҭқарратә программа ацхыраара анаҭоит ахәа, ахәҭра, аалыҵ уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа. Урҭ, ҳәарада, еиҳарак аҳҭнықалақь аҿы ауп иахьыҟоу. Иҟалап, даҽа хашәалак умамкәа аҳәынҭқарра иунаҭо акредит мацарала ухатә ус узаламгаргьы, аха уаанӡа акы иаҿыз иус ирҭбаарц иҭахызар, ас еиԥш иҟоу апрограмма еиӷьу ыҟам рҳәоит аусҭкылаҩцәа рхаҭақәа. Уи иарҵабыргуеит анаҩстәи ҳҭоурыхгьы. Нас ҳара ус город аҟноуп, Лакоба улица аҟны амагазин ҳамоуп, автозапчасти ҳәа, уа 15 шықәса еиҳаны иҵуеит аус ҳуеижьҭеи. Нас хәыҷы-хәыҷла иацаҳҵо, нас ҳаназхәыц, азапчасть аҭирадагьы амашьынақәагьы нас аремонт ҟаҵатәуп. Амашьынақәа аремонт ҟаҵара аҭыԥ уаҩҵас иаҳмоуит, аха нас абра адгьыл ҳаԥшаан, абра аргылара ҳалагеит. Уажәшьҭа ԥшьышықәса, хәышықәса аараҵуеит абри автоцентр ҳәа изҿу ҟаҳҵеижьҭеи. Ара акыр ыҟазма? Ара акымзарак акгьы ыҟаӡамызт, абра ацаҟьа ыҟан, ацаҟьа ҿаԥҟаны, ирыцқьаны, ҿыц иҭартәаны, ара здание ҳәа акагьы гылаӡамызт, ус адгьыл нас иҭацәны иҟан, ара ус ауаҩы илабартә ҳәангьы егьыҟаӡамызт ус. Ԥшьышықәса еиҳаны иҵуеит уажәшьҭа аусура ҳаҿижьҭеи, абри зегьы абра иқәырҭәаны иҭартәаны, ацаҟьа ҿаԥҟаны, абра шәкәыԥк еиҳаны ацаҟа иҭартәаны иҳамоуп, ну, арматура алаҵаны ирӷәӷәартә еиԥш, адгьыл мгартә еиԥш. Ара бжьба ҳамоуп, бжьба, бжь-бокс ҳамоуп, даҽа ԥшьба ацҳҵарц ҳгәы иҭоуп, 11 ҟалартә еиԥш, убас ҳгәы иҭоуп. Ара, нас арагьы аиама ахьӡуп, аиама, подъемник ада ус унеины ауаҩы ҵаа даҵагыланы иҟаиҵартә еиԥш, убас иҟаҵаны иҳамоуп. Ара, нас, ианызҵо амашьына иахьыз, иҟаиҵаз, ахьаниҵо, касса ҳәа ззырҳәо убра дыртәаны дҳамоуп, ҩыџьа, главный механик уа дтәоуп, дара амастерцәа, нас, ара аус руеит. Арагьы уизоуп, арагьы, нас, абра, абри х-бокск еиԥшьны иҟоуп абас, егьырҭ аварахьгьы иҟоуп еиҭа. Хаз-хазы, нас, абас аус ҳуеит, абра иҳалшаз ала аремонт ҟаҳҵеит, ишыҟоу жәбоит. Ус абри ауаҩы ихатә ус далагарц азыҳәан иақәшәоит. Иуадаҩума аӡәы ихатә ус далагарц азыҳәан шәгәаанагарала? Шәаргьы шәаламгеи, нас, аибашьра ашьҭахь аамҭа аныцәгьаз? Аусура зҭаху иԥшаауеит ахааназгьы, аусура иҭахызар. Ус акәымкәан, ари иахьа усура алаганы амиллионқәа соуеит ҳәа уи ус иалӡом. Џьара чак ахә абас еицырхырааны аусуроуп ҳәа, ари шьоукы ирҭахуп, иахьа далаган, иахьа иаԥара рацәаны иоуа, уиза аусутә Аԥсны џьаргьы иҟаӡам. Ус аусура зҭаху иуԥшаар ауеит, нас, аусура. Џьабаа аҭахуп, ара уахгьы-ҽынлагьы аус анаҳуа ауп. Насгьы ара, ари абоксқәа аремонт ахьыҟаҳҵогьы, ауаҩы хара дымцарц азыҳәан, ақалақь дцаны имԥшаарц азыҳәан, ара ҵаа хазы амагазин ҟаҵаны иҳамоуп. Иаҭаху днеины иаахәаны, иааганы иеиҭартә еиԥш, убри азы возможность ҳамоуп, амагазин аангьы, нас, ишәҭахызар, уахьгьы ҳаҩналоит. Ари ачеиџьыка ахьӡуп, нас, ҳаԥсацәоуп, ауаҩы аус аниуа, амашьына даҿызар, днеины џьара акаҳуак ахьижәша аҭыԥгьы абас иҟаҳҵеит. Ԥсыхәа ахьы, амагазин ҵаҟа иҟоуп, ауаҩы хара дымцартә еиԥш, амашьына акы агзар, дааины абрантәи иааигәаны иҟоуп. Абра магазинуп, нас, хара уаамцарц азыҳәан абра иааиуеит, сервис авара аҟны иҟоуп, ирҭаху аахәаны инаргоит, ирыԥсахуеит, хкы-хкылас иҟоу зегь, нас, абра иқәгылоит, ижәбоит. Ари ами на Лакоба ишәымоу аҩыза афилиал? Акоуп, нас, аха арахь, ара амашьынақәа уа иахьауҵо аӡам. Амашьынақәа ара иҟаҳҵеит автосервис, нас арагьы агород ахь уашьҭаланы узцома, иаҭаху абри ааигәа. Рус шәырманшәалоит. Аиеи, иҳалшо акы ҳаҿуп, уахь иаҳзырманшәалозар, иаҳзеиҿкаауазар ҳәа. Ари зегь ҳхатә ԥароуп, нас, хәыҷык ацаҳҵар ҳҭаххан, абри здание ишәбо, абри анаҳзымха, нас аҳәынҭқарра аганахьала иҳацхрааит акредит ҳәа зырҳәо убри ҳарҭеит. Шаҟа шәгеи? 3 миллионк ҳгеит. Шаҟа? Ну, хышықәса ҳәа, хышықәса ҳәа ҳгеит. Апроцент шаҟа ртәу шықәса? Шықәсык 12%. 12%. Нас убри аԥара, 3 миллионк ишәгаз аԥара абажәгеи? Абра иаҳгаз аԥара зегьы абра ргылара ҳаҿуп, аԥара абанк аҟынтә иаҳгаз ҳара ҳнапахьы акгьы ҳарымҭаӡеит, иааҳхәо асчиотқәа наганы ираҳҭоит, дара иршәоит, мамзар ус абанк аҟны ҳнеины аԥара хыхны акгьы ҳамгаӡац. Иҳарҭаран иҟоу зегьы, нас, ақьаадла убас еиқәыршәаны аԥара ҳа иҳамкӡац, иааҳҵо зегьы абра цемент ума, блок ума, арматура ума, дара иршәоит, иааҳгоит, убас ҳаҿуп. Нас отчет, нас, урысшәала иуҳәон еиԥш, ибзианы иҟалартә азыҳәан. Абра иҟалоит, абри ҳҭахуп, развал ахьӡуп амашьына, нас, развал. Абра аппаратура ҳаргылар ҳҭахуп, лазерный иахьӡуп. Убри аахәаны абри ҳаргылар ҳҭахуп, араҵәҟьа, нас, даҽа ҩ-бокск ҟаҳҵоит, ҩ-подъемник ҳаргылоит. Нас арахьтәи аганахь иҟаҳҵар ҳҭахуп, асаркьақәа абри лобовой ҳәа ззырҳәо, амашьына лобовойқәа аԥсахра азыҳәан абра ҩба ҟаҳҵоит, ара ҩ-подъёмники, абра развальный ҟаҳҵарц, абри ҿыц абри абрас, нас, абри кредит анаҳгаз инаркны ҳалагеит. Фымз, бжьымз роуп абри ианаҳгаз инаркны абри ҳаҿуп. Ишәызхо, нас, хмиллионк абри зегь шәыгәҭакқәа зегь анагӡаразы? Иҳазхом, аха ҳаргьы иҳамоу ахәыҷқәа еицырхыраагьы убас ҳаҿуп. Уажәы, нас, арагьы, анахь, ақалақьгьы еицҵаны иуҳәозар, 20-ҩык еиҳаны аус руеит, 20-ҩык азарплата роуа, нас, абас аус руеит. Нас ҳмастерцәа ҳәа ҳазҿу ҳаспециалистцәа зегьы аграмотақәа рымоуп. Шықәсык ахь хынтә-ԥшьынтә Краснодар иаҳгоит. Уагьы, нас, афирмақәоуп, аҵара ддырҵоит, амашьына уаҩҵас ишахәаԥштәу, ишаҟаҵатәу, амасла иарбан иҭатәатәу, азапчастқәа иарбан иаҭаху, ишаҟаҵатәу, убри зегьы еилыркаартә инаркны, убас аҵара дҳарҵоит, шықәсык ахь мызкы, ҩымз убас повышение квалификации ҳәа урысшәала иуҳәартә еиԥш, убас иганы дҳарҵоит, убас ҳаҿуп, аелектрик иоума, ходовой иоума, нас, уажәазы ари автосервис акәамаҵамақәа даара ирацәоуп, ара ирацәаны иоуп амашьына ашәра, уҩызцәа макьана иҳамаӡам, нас ҳа ҳазҿу ходовойқәа роуп, ходовой ҳәа нас абри аканахьуа иҟарҵара убри ауп ҳазҿу. Ус иаҭаху рацәоуп даара, аха уи зегьы макьана иаҳзеиҿымкаац, аԥхьаҟа ҳгәы иҭақәоу рацәоуп, аха иахьатәиала абас. Нас 30-ҩык аусзуҩцәа шәымоуп, иҵегь шәгома? Иҵегь ҳгоит абрагьы, абыржәы фҩык еиҭа аусура убахь аҵара дҳарҵоит, абра аусура иалаҳаргарц азыҳәан. Ишәыԥшаахьоума? Иҳаԥшаахьеит, уахь Краснодарҟа нас аҵара иаҿуп. Ҩымз-хымз рыла иалгоит, уаанӡа арагьы ҳаиқәшәап ҳәа сгәы иаанагоит, нас аусура иалаҳаргоит. Абас еиԥш иҟоу аҳәынҭқарратә программа маншәалоума, нас, аус арҭбаара зҭаху изыҳәан абри шәара аԥара ахьышәгаз кредит ҳасабла ишәыхәама шәара хаҭала? Уи даара иҳахәоит, иҳахәоит, аха абри аграфик ҳәа иҟарҵаз аԥара, нас, уаҩҵас ҳхы иаҳархәаанӡа, нас, хымз рыла 250 наҟ иаҳшәо, убри хәыҷык уеиқәнаршәом, аха усгьы ишаазаалакгьы даара, даара иҳахәоит, даара ибзиоуп. Апрограмма даара ибзианы ирхәыцит, нас убригьы хәыҷык ирманшәалан иҟарҵар, хышықәса иҳарҭозар, хышықәса иумшәакәан, апроцент ада иумшәакәан иаазар, иаҳа еиӷьхон. Ари есхымз, ари ума антәи ашәара уаналагалак, хәыҷык маншәалам, аха нас усгьы бзиоуп. Абри ауп иахьазы, есԥшьаша Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәахәаԥшла адырраҭара «Акредит ахархәашьа». Абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәаранӡа.